Кашни ҫынна тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Урпаш салинче сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн ҫӗнӗ уйрӑмӗ хута кайрӗ. Вӑл 11 ялта пурӑнакан ҫынна йышӑнӗ. Ҫӗнӗ сыватмӑша пӗрремӗш пациентсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Урпаш ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен пысӑк уяв. Кунта пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн ҫӗнӗ уйрӑмӗ уҫӑлать-ҫке. Ҫак пӗлтерӗшлӗ саманта ҫывхартас тесе ял халӑхӗ те самай тӑрӑшнӑ. Кунта эпир хамӑр Юпанскисем это бошнинство нумайӑшӗ тӑрӑшса тӑрӑшса палӑртассӑн. Ну, хамӑршӑн веҫ тӑрӑшрӑмӑр. Сӳтсе веҫ кашни кун веҫ сӳтсе веҫ майлаштартӑмӑр. Условисем лайӑх туса парчӗҫ. Ну, переобещали, ҫӗнӗ машина тоже обещать турӗҫ, конечно. 2021 ҫулта ҫурла уйӑхӗнче Урпаш салинчи Кивӗ сыватмӑшӑн ҫуртне пӑснӑ. Ӑна авариллӗ тесе йышӑннӑ пулнӑ. Халӗ унӑн вырӑнӗнче ҫӗнӗ кермен тейӗн. Ҫакӑнпа Галина Терентьева та килӗшет. Вӑл хӑй те 35 ҫул ытла ҫак сыватмӑшра ӗҫленӗ. Малтанхипе хальхине танлаштарсан ҫӗрпе пӗлӗт евӗрех, палӑртать вӑл. Мӗн пур ҫӗнни пурте пирӗн больницӑра халь. Питӗ аван. Татах калас килет, врачӗ ҫинчен, медработникӗсем ҫинчен пурте вӗсем нумай ҫул ӗҫлекен ҫынсем, хамӑр тӑрӑхри ҫынсем, таҫтан килнӗ ҫынсем мар, ҫыннисене пӗлеҫҫӗ, чирӗсене те пурне те пӗлеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн уйрӑмӗ ҫывӑхри ялсенчи 1500 ытла ҫынна йышӑнмалла. Эппин халӗ сывлӑха тӗрӗслеттерме инҫе каймалла мар. Врач кабинечӗ, врач умӗн кӗмелли кабинечӗ, унта давлени виҫеҫҫӗ, антропометрический теҫҫӗ, даннӑйсене теҫ, вес, миҫе виҫни, мӗн чуль виҫни, рост, процедурный кабинетсем, палата икӗ ҫын валли халӗ килсе лечить тума. Вӑл стационар пекех вӑл. Йышӗнче килеҫ те назначенипе, врач назначенипе лечение илсе кӑтартса хыҫҫӑн киле каяҫ. Сыватмӑша хальхи йышши оборудованисемпе тивӗҫтернӗ. Сусӑрсене те килсе ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе хушма хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Эпир кунта хамӑрах кардиограмма снимать тӑватпӑр, внутриглазное давление виҫетпӗр тата ытти тӗслӗ процедурӑсем те тӑватпӑр. Острота зрения пӑхӑратпӑр кунта пир. Вот. Унсӑр пуҫне юн илетпӗр кунта, кунтах прививкӑсем тӑватпӑр. Таста уншӑн ядерна тӗп больницӑна кайса ҫӳремелле мар. Ҫавӑн пек таса та ҫутӑ больница вӑл хӑйне тӗссӗн ҫынна сыватма пулӑшать. Хӑй ҫынна ҫавӑн пек кӑмӑл парать, хавхалантарать. Пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн уйрӑмне медицинӑн ансӑр специалисчӗсем те килсе ҫӳрӗҫ. Ҫавӑнпа та хӑтлӑ та меллӗ сыватмӑшра пациентсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене те тивӗҫтерме май пулӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.